chcesz szybko, ale i celnie strzelać z karabinka, obejrzyj ten filmik. Pamiętaj, aby lewą ręką zawsze dociskać mocno dłoń do dołka strzeleckiego. Między innymi po to montowane są takie uchwyty. A dlaczego taki? To powiem Ci w kolejnym odcinku. Spodobał Ci się ten filmik? Zaobserwuj mnie i poleć go znajomym.